Kardom, neli pini 7 along adap birta thanbang Sami Bismai Tissopi, birta angton pen arju-ik tha. KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen Divisional Forest Office, Northern Forest Station asai hem kimi kangpupon. Pri 21 arni Divisional Forest Office, Northern Forest Station asai hem kimi Diphu along KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang arideng pen ingpupon tanglo. Bangso ahut MP Amarsing Tisso, MLA Bidya Sing Engleng, MLA Darsing Ronghang, Forest Board Chairman lapen kaprek kaprek kethe keding atum chetongdunsi thengpi arong ke-e pen jaimek onchingpon. Bangso aphi KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen ajok sai hem anghap kangpu aphi ta ingtipsi asai hem kimi ingpupon. Bangso asai hem kedamtang 2013 aningkan Hemprek apharman kachesong ahut me chopondet ajoksi non abang puthot thirkluk ahem charning kedo kave sika kuti 30 sose padamsi kimpon patang pamelo. Halapu pherangke angno lamthe kejai ahut KAAC CEM pen kaningjepon ke Forest Department along sai kacheklemkle abangphu atum aphan kekhang pangchengponbomlo puta jongpon. Lasonsi department asai hem pen kaningjepon abangke nelitum department pen keklem kachepasik ajoksi nonpu anta ingnam kedo chotlo. Kali pulote Kaziranga angnampi tame alomso vet pensi ingthaidangji apotlo pusi pherangke angno lamthe ningjepon. News Desk Report, B News 7 lapen birta angton pen langpon. Nala. La nim arong ma? Nim arong, lalo sir. Sir, sir, sir. MP sir aphan pu ton song. Ola hek pin tha, sir. Hey, ho. Chan, chan, bri, chan, bor, tang po. Ekdom. Prem Babu. Nangmen pino ke Prem kali. Ha? Ha? Ini ke dak vitamin ke? Babu. Jumrong ke Prem kasi, ha? Oi. Nei, yo tuta pata pini ni, tuta kani, tuta ba. Yo dak tu kamar hem bang, kopi song sing tim kerang, tim kerang, kerang tana. Ajuno puthi, pithi, jumka, porang, siriya, purina, sakuna, sakana, bhakti, bhakti, jumka, kerang, hasri, sri, sri, polong, polong, sinema, hongma, kiri, hong kiri. Dai, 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 tu, tu, apora kana, hong, sapon, sapon. Nungka bongka, kamlo, bong, bong, pu, bong, pu, pu, sa, sa, pi, pu, sumo, sa, pu, sumo, pu, nang, kuma, dak, nang, kuma, sur, pen, dak, lemang, pu, dam, pu, lemang, pi, dang, dang, pi, dang, sa, lu, pi, sa, lu, sa, me, ti, kulung, le, temang, le, ram, bing, le, ram, sa, lam, la, pu, tang, no, hi, pu, tang, no, ka, dong, tang, no, a, si, bang, no, da, pa, kla, hi, kla, sa, pi, krem, ke, ta, ma, hu, dang, ta, dam, si, don, ti, don, lam, si, cha, ti, cha, pu, le, le, bong, le, ni, te, tu, ti, tu, tu, di ba si dun no, to ba si dun no, di ba thang no, to ba pa so ba si dun ra, aru dun thora chaki ma nong nong, to dun thang si to thang ta pini, men tarang di, mun tarang di nang bok, to si ma thang ni, te jadi ni, te, nang bok ro, so bok, so bok, ro, theng ro, ning tham, theng ta, bi dun ro, si dun ro, ning tham, theng ta, kan, si me, hi rai, si me, ra jo, ku si, si ma, ke, si, si, ra, tai, pon, si dun ta, nang di, to, sen, to, bon, peng, dang, peng, ku si ta, kisung, si dun, ke lak, si dun, ku, te, mang, rang, deng, sa, si dun, te, to, nang, ke, thom, nang, ke, dun ta, nang, Kiri rap rok rap putih ni kurbu, sita le Karbi so ko bang so rap rok so bang rok so mathang ni din ni nang nang chin so bok rok. Ke cho dire patai thong nang do, nang de chok ten tok bor ten nang kin tum si ko so sar mo sar lang pi lang pong chin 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 sar mo lo sai dak. Che bong chin chin. Ahem no phok e me cho che lo ko. Thank you so much. Thank you so much for inviting me, Honorable MP, 6th ST Parliamentary Constituency, respected Honorable MLA, respected Bidya Sing Engleng, Honorable MLA, respected Amarsing Ronghang, my colleagues, Honorable EMs Richard Tokbi, and Honorable MAC Jubi Timung, Abhijit Kro, Rengma, and all people, officers present, PCCF and secretary, and the other DFO and staff, and my dear friends and media friends. Today I have to inaugurate new office building construction. Northern Forest Officer under Karbi Anglong Autonomous Council. So I would like to inaugurate this new office building. Welcome to your I'd like to begin with the felicitation program. So first of all, I would like